Nyunsu tide, tide wroko, 3 fu 28 dei fu januari na yari 2020. Switi odi tapu na Tide Wroko bakana disi, yu nationale zender, nanga na nyunsu pristeri fu tide. Na ministeria fu Regionale Ontwikkeling di fosi a ben tyari a nen fu ministerie fu Districtsbestuur en Decentralisatie, dan tide na 25 yari kba di na ministeria disi de ini Sranan. Soleki fa un taki, fosi a nen ben de ministerie fu Decentralisatie nanga Districtsbestuur. Èn na ini den 25 yari di psa, dan na ministeria di sori a de fanowdu fu en, a sori dati a ben de fanowdu, a ben mus de na ini na libi makandra, masra Edgar di kan taki. Omdat efu yu luku, dan na ministeria disi na wan fu den ministeria di de na ini a heri kondre pe den e du wan pisi wroko. Na ministeria disi ini den yari san psa, dan na buweigi fasi fu en sori mindri na libi makandra, na minister masra di kan piki en nyunsuman fu STVS. Go teki wan taki di wi ben abi tide nanga na minister disi. Dus un kan taki taki now a ministeria fu RO na wan ministeria san den no de moro weg te denken, ya, ini a Sranan samenleving. En ook tu san belangrijk na taki na wan, wi e kari en nanga wan moi Ingris wortu cross-cutting. Dati wani taki na wan ministeria san ala sei a e poti en anu, a kan yepi vanwege a expertise, nanga ook tu vanwege a netwerk, yu kan taki nanga a structuur fu a partij, fu a ministeria san e lon go miti ala sei pe Srananman de. Te so fara masra Edgar Dikan, minister fu Regionale Ontwikkeling. Fu soru dati yonguwan na skorobangi moro nanga moro leri leisi, go lobi leisi, na skoro di e tyari a nen fu Richenel Sloten Skoro hori wan dei tide pe den gi difrenti pristeri kmoto fu bigiwan, sma di du bun wroko na ini a libi makandra, makandra nanga den, den kari en Internationale Voorleesdag, dan den man disi ben de dape. Yu ben abi leki assembleemembre masra Karel Breeveld, tv-man, programmaman masra Henk van Vliet, nanga tra trawan di ben de dape fu ben leisi èn abi wan switi momenti nanga den yonguwan disi. Meki wi teki wan taki di wi ben abi nanga misi Benjamin Venlo, na edeman fu na skoro disi sobun Richenel Sloten Skoro. Ya, a ben de wan prisiri fu leisi a buku gi den pikin. A buku e taki abra Eindelijk Vrij. Dus eindelijk un doro na a vrijheid san wi abi fanowdu. A e go abra den sma na ini Boven Suriname. En vooral den Maronsma di ben kmoto fu den pranasi go libi na den dorpu ini Boven Suriname. En Annelies de Boer ben skrifi a buku disi. En na wan moi buku nanga bun moi prentyi san Gino Suridimedjo teiken. En den pikin ben feni en switi. Want den ben kan prakseri pikinso fa a de nanga den wan di e libi na Boven Suriname, ini a dorpu Kule Kule. En fa den pikin di de tapu skoro en di e weri densrefi grun uniform leki den, fa den e firi, fa den e prisiri te vakansi doro, bika a tori e bigin nanga wan vakansi. Afrikan Srananman, soleki fa wi e kari en na ini wan moi fasi, dan efu den mus soru dati sani san den abi, den leti san den abi tapu den gron, leki fa wi e kari en titels tapu den gron, fu den mus soru dati den kobroiki den bun, ma den hori den bun, dan a bun fu wan bondrukawan feni presi. Disi na san misi Elvira Sandi Pichi, na direktoro fu na Directoraat Cultuur ini wi lobi kondre Sranan. Misi Sandi taki moi disi na a firi fu Blakaman Dei na Klaaskreek. Èn un sabi dati misi Elvira Sandi na a mrabasi fu na orga federasi fu Para Plantage. Èn ini a fasi disi a tyari en pisi wortu kon na fesi. Owktu na a sei fu na Libi Makandra na Para, na direktoro disi seni wan pisi boskopu go, èn na fu sorgu dati den gronsani e kisi tapu wan leti fasi, fu sorgu dati den gron disi no go baka na ini anu fu lanti. Èn dati yu kan du door te yu gebroiki en, of te yu seti en, of yu libi nanga en tapu wan leti fasi, noso tapu wan fasi fa a mus de. Masra Van Ommeren, Hesdy van Ommeren, na a man na basi fu na plantage bestuur Onoribu, dan a taki dati dati na wan pisi denki san e libi, maar a fasi fa sani de nanga a fasi fa sani e taki, a no a srefi, dus a probleem moro bigi, moro leki san e taki, noso leki san sma e denki. Èn doordati yu abi na boedelboedel tori na ini na district Para, dan a moeilijk fu na ontwikkeling fu na pisikontren dati kon tapu wan bun fasi na fesi. Meki wi teki wan pisi taki di wi ben abi na ini na pisi tori disi. Efu un no organiseer unsrefi, brada nanga sisa, un mus organiseer unsrefi leki bakaskin fu srafu. Un mus organiseer unsrefi, noso wi o lasi. Te lanti poti tapu papira taki, yere, a grontori fu unu, un mus luku en, want efu un no e luku a grontori fu unu, wi o lasi en. Dan mi e taki nanga den brada nanga sisa fu Para. Para kari dyaso. Efu un no luku a tori, efu un no organiseer unsrefi, efu un no kraka unsrefi, wi o lasi. Moro fara mi wani piki yu ini den dei san psa na wi baka ini a heri grontapu nyunsu, ma owktu ini wi kondre Sranan na pisi tori disi hori wi. A poti wi na prakseri, èn dati na a siki di e prati nownow de, leki fa wi e yere na nyunsu, leki fa nyunsu e piki wi, dan na virus disi, coronavirus, so leki fa den e kari en, wan sortu siki bigin na ini China, ma ini wantu tra kondre kba den kon feni sma di abi na virus disi. Wi e yere tu fu dorosei kondre, dati na ini China wawan, na wantu hondro hondro sma dede kba ini wan sani fu wan nanga afu wiki. Èn Sranan, wi no de apart fu na grontapu, wi owktu e meki deel fu a grontapu, dus wi mus seti wisrefi owktu fu sorgu dati a siki disi no panya kon doro wi dyaso na ini Sranan. Ma den gusontafersi organa ini wi kondre, den frantwortu gusontafersi organa ini wi kondre, den man de standby, èn den sani san den mus volg, sani san den mus du fu sorgu dati wi leki kondreman na ini Sranan, wi kibri gi na sortu siki disi di e panya ini grontapu, den sani dati seti kba. Èn dati na san na direktoro fu na ministeria fu gusontafersi, Misi Cleopatra, yesre mi piki nyunsuman fu STVS. Na ini na pisi momenti disi, dan a bun tu unu leki libi makandra fu volg den instructie op fu den gusontafersi orga, èn sorgu dati wi waka tapu den lini dati, èn so den ontwikkeling na dorosei kondre tu, sodati wi kan volg den tori dati. Na ini a momenti disi, dan a no de duidelijk ete, of a no de so fara ete dati wan bepaalde dresi de fu kan feti na siki disi. Maar san wi kan du, na fu sorgu dati wi kibri wisrefi èn volg den instructie. Ini den ten san psa na wi baka, dati diferenti umasma orga opo na a pisi fu Klaaskreek, èn na minister fu Regionale Ontwikkeling, Masra Edgar Dikan, feni en wan prenspari tori dati na ontwikkeling disi e psa na ini na pisikontren disi. Wel, disi e sori dati na pisi kulturu san den sma, den Srananman na ini a pisi fu na kondre dati abi, den e presteri en, èn a e kon moro nanga moro na doro. Èn disi e sorgu dati wan pisi beleid e sori ensrefi, ma owktu dati den sma disi no sidon wakti na granlanti fu mus du sani gi den. Èn te wi e taki tapu a pisi fu ondernemerschap, du business, dan dati srefi e sori ensrefi tapu na pisi disi. Misi Ifna Vrede fu na orga Dyadya Uman, fu Dyadya Sranan Uman, dan a organisasi disi e sorgu dati Den e wroko nanga tra orga, ma owktu nanga tra umasma. Èn san den e du na fu sorgu dati difrenti sani leki kulturu, ma owktu sociale doelen, yepi tra sma, gi wan anu na pe a de fanowdu, na den sani san den e du. Wi o tyari yu go owktu na wan pisitaki di wi ben abi nanga den sma disi. Wel, mi kan taigi taki Funamku Brokopondo, en owktu vanuit mi wroko san wi e du, dan no wan sma no mus firi wan fasi, ma den umasma, den mmasma, den mma fu unu, den de beter georganiseerd. En efu na wan project yu wani du, den dyadya uman fu Brokopondo bari den. En dati na wan gevaarlijk bun sani, te un si san den sma e du, leki den uman fu Fiti Sranan, den wan san e prana ksaba, den sma fu Kapasikele, un abi owktu na Marcel Kreek, na Klaas Kreek, un si wan moi korso net. Dus mi denki taki na wan bun sani, taki dat stukje ondernemerschap, dat stukje productie, owktu in georganiseerd verband, den teki en ter hand dya, èn den de serieus. Èn mi denki taki a kan de wan voorbeeld gi den tra gebieden owktu, fu wroko na makandra, tyari a team spirit kon, tyari a eenheid kon, nanga wan bepaalde doel. Moi tori, moi tori. A e switi, a e gi mi gron ede. Mi wani felisiteri ala sma san de dyaso tide. Want yu e teki a dei disi leki wan bigi sani, wan prenspari sani, fu kan lever yu bijdrage. Ma owktu fu kon arki fa wi e denki fu wi leki blakaman srefi, na wan moi sani. Ma na den umasma owktu e lever eigenlijk a moro bigi bijdrage, want a ten san un de, wi e leri taki un mus de zelfstandig. Èn yu no abi fu de zelfstandig te yu go na skoro wan. Ma solanga yu kan sorgu taki yu kan du den sani san yu mus du fu voorzien in yu basisbehoeften, dati na wan moi sani. Èn dati e meki yu e firi yusrefi onafhankelijk. Dati meki yu e abi moro lobi gi yusrefi. Yu man sorgu yu gezin, yu man lever wan moro bigi bijdrage ini a ontwikkeling fu yu gemeenschap. Want fa yu e si den sma e du onderneming dyaso, den sabi, den de ervan bewust tak' den no mag sidon wakti lanti of wan sociale instelling fu lusu den problema gi den. Ma dati densrefi kan onderneem stappen fu bigin lusu san yu man lusu. Èn san lanti e tyari kon na fu ondersteun yu. Ma a no taki na lanti mus gi yu fu yu kan go du san yu mus du. Bigin du, èn dati den sma disi de wan wezenlijk voorbeeld gi. Un doro na kba fu yu nyunsu, un o bari wan switi odi èn winsi ala sma wan switi neti moro fara. Te tamara baka nanga moro nyunsu. Un tan bun.